Þetta er skotið og Dani með frákastið. Dani í stökkskotið. Það fer og... Kendi ekki upp á leikastíðalínuna. Þau eru skotið með Dani, Hamar rýna. Dani í þryggjastega skotið. Bóttan á skotinu. Dani Hamar. Síðasta leik. Þetta í þryggjastega skotið. Hödd Geigar. Dani með sókna frákastið. Á, finnur Nínu sem fer í þryggjastega skot. Sjáum þetta annað. Næsta reyðing þarna. Sjáum hérna frábært. Hildur hér á endalínni og frábær vörð hjá. Sem byrjuði náttúrulega leikhlutann. Og frábær vörð hjá Dani og það er vitt. Geigar en Daniel Marie tekur hérna niður 5. sóknarfrákast sitt í leiknum. 13. Það hættar ekki von í og stólin bolti frá Daniel Marie. Banga í þryggjastega skotið. Geigar enda. Lengi í leikmannahóp hjá Haukum en fekk skotið sjáðan Dani í stöðskotið. Dani með gott fyrsta skref hér, sækir og villa og karfan góð.